magie. On va faire... Laisse-toi Nicolas parce que t'as un vêtement plastique. On va aller par là. On va aller par là. Bien sûr. Par ici. Si t'as rien par ici, on est seul par là. Ça pollue l'air. Oui, ça peut couper. Regarde, c'est pas grave. C'est un gros bout de bois derrière. Ici. Regarde ce pantalon. C'est pas grave. Regarde le fois, papa, comme il filme. Ça vous pique là, mais beaucoup de fumée. Bon, on peut retourner là.